9 Ocak BİM Aktüel Ürünleri. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 9 Ocak BİM Aktüel kataloğunda yer alan ürünlere birlikte bakıyoruz. Eğer evinizde eksik olan ürünler varsa, alışverişe çıkmadan önce bu videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeni öneririm. İlk olarak, Kumtel çift yönlü şömine ısıtıcı, 1190 TL. Kumtel mini kuartz ısıtıcı, 599 TL. Saplı saklama kabı, 89 TL. Saç kurutma bonesi, 75 TL. Yuvarlak banyo taburesi, 109 TL. Hobi pens seti, 359 TL. Figürlü tükenmez kalemler, 69 TL. Telefon tablet tutucu, 175 TL. Stanley klasik vakumlu çelik termoslar, 2200 TL. Çamaşır selesi, 159 lira. Ahşap kulplu hasır sepet, 229 lira. Kirli çamaşır sepeti, 339 lira. Pazar arabası, 450 lira. 3 katlı kurutmalık, 849 lira. Fanlı ısıtıcı, 750 lira. 2 katlı yapışkanlı şampuanlık, 199 lira. Plastik raf ünitesi, 259 lira. Su emici paspas, 95 lira. Çıt çıt pense seti, 429 lira. En güncel ve en erken resmi kataloğu izlediniz. Devamı için takip edip bildirimleri açmayı ve beğeni atamayı unutmayın. Herkese keyifli alışverişler dilerim.